Асхыс аймаанда пос устаныс халых пірігістерінің тоостарының саны пу кӱнде 38-ке чит парды. Оларға хабызар паза тоғыстарын кӧстеп апарар пӧгінең аймах пазының чахиинаң ӧнетін чӧп тӧстелген. Пу наада аның пастағы чыылии иртті. Аймахта иң пастағы тоос читі хыс 2015 чылда 22 октябрьде Чоғархы Асхыс аалда пічікке кирілген. Ол кӱн амды Асхыс аймаанда пос устаныс пірігістерінің тӧреен кӱні тіп саналча. Тоостың тоғызы харах кӧзінде. Ол аал чӧбіне улуғ хабызығ пирче. Олар кізілерді піріктірчелер, хайдағ сурығларны пӧгерге полысчалар, хайдағ-да пірее сурығларны постары пӧгізерге могут. Олох детский площадкалар піс турғыс салғабыс, ам краскалары иргіленіп парған. Краскалар полза, сельсовет полза, ноға сырылбастар. Олох чахайахтар, ағастар одыртарға, пасха даа сурығлар. Пу тусха тоостарның нинҷе-нинҷе ӱгредігліг чыылии иртірілді. Анда аал-посёлок пастары ӧткін араласча. Хайзы орыннарда пос устаныс пірігістерінің саны алта читче, хайда даа пірдее чоғыл. Пістің ол тігі чылдаң сығара ол сурығлар анда парча, Перевоз аалда идерге итчелер, но олар тоже хорғысчалар. Но мындағ полбас, но мындағ полбас. Мин всегда чоохтапчам. Хайдағ-да сурығлар аар полза, сельский совет всегда сірерге полызар, мин полызам. Хайдағ-да сурығлар документтең, хайдағ-да сурығлар техниканаң, прай всегда полызабыс. Аймахта халых пірігістері ааллар кӧрімін чазирында ӧткін араласчалар. Сағам мал хадарар сурығны пӧгібізерге кирек, аның узы-пазына сығып аларға ідӧк халых пірігізі полыс полар. Аал-посёлок пастары тооснаң хада пірге тоғыс апарылчатханына тың чӧпсінчелер. Турчадаң чӧрім тиксі аймахта тарап парар. Тоостарны ноо нимезі піти ӱгрендірче. Любой нимені итсең, любой сиденні тут салзаң, я. Если ол чон иткен, хайди чуртапча, ол сиден пірдее сайылбас. Если даже чилге кем саптырыпса, пасха столбы киліп турып саларлар. А если пасха кізі киліп ит салза, ноо ниме дее полза, ол сиденні пірдеезі пірдее начылабас. Асхыс аймаанда пу чылда тоостарнаң хада пірге тоғыс апарған иң чахсы аал чӧбі марығ иртірілері кӧрілче. Халых пірігістерін тӧстеп ле салғаны асхынах. Оларның тӱзімніг тоғынғаннары кирек.